la, vit, vit, pe koumanse la. Vini enn fwa de. Eh, ki to le? Ki gagn met sa ladan? Ki pou met sa ladan? Taler mo donn twa enn klak la, sa bann langaz to pe servi la sa. Me ki pa bon la? Emision la so non, pa to non ki deplase la. Ti, vilger foutou. Ki to ti anvi li dir, mama? Emision la so non, konsep la ki koumsa. Hein, gete. Li pran enn ta zafer, li met dan karay la, apre li kwi, sa met sa ladan, pa to non ki vilger. Ta pa ki to panse, to lespri al tro lwin. Eh, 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 pa twa ki pou dir mwa mo lespri kot sa pe ale, se pa mwa kot sa pe ale la. Oh, oh. Mo gagn drwa, mo gagn drwa. Ayo. Twa, tou kout to ena enn sinema, twa, gete trankil. Mwa, ti sa mi dir met sa ladan. Eh, pran sa, gard sa laba. Ki sa? Sa, nou apel sa enn deksi. Dan deksi, ena pomdeter ladan. To pran sa pomdeter la, to koup, koup li tibout, tibout, apre ler to gard sa dan lakwizinn, ena enn pake masala laba, to pran sa, to met sa ladan. Ki to dir, ki sa? Ki ena konplike pou konpran ladan la, Nishi? To pran sa deksi la, to gard sa laba, pran pomdeter, to koup, koup li, apre ler to pran masala, to met sa ladan. Ki ena pou konplike la? Oh, non, mo pa dir nanye. Mo ti panse li vilger. Me mem dimoun pou dir met sa ladan, apre zot trouv li vilger. Vilger. E aster la, vous êtes. Ah. Aster la, vous êtes. Nishi! Nishi! Kifer to pe kriye koumsa? Ayo, vinn enn fwa, vinn enn fwa, vinn, vinn, vinn. Gate la, hein? Kifer to pe kriye koumsa, mama? Mo dan lakaz la, hein? Eh, ki zafer? Ayo, me kifer met sa karay la kot mo trezor koumsa, pa pou brile? Hein? Ah, anplis sa di, ayo, delwil la. Ma, ena enn distans ant karay la ek so lazam, gete bien. E, kot sa ena distans la? Pena distans? Ma, gete bien, ena enn distans la. Apre, wi, sa, se bann profesionel, zot kone ki zot pe fer, korek? Pa bizin to gagn zot traka, gagn to traka avan. Ki to dir? Non, mo pe dir twa pa bizin to gagn zot traka, parski zot bann profesionel. To, e apre, si kiksoz ti pe brile par la, zot ti pou aret emision la, swa zot ti pou sanz emision la, e sinp. Non, me si, ayo, si kikenn al fer sa kot li la. Mama, kouma dir, dimoun lontan, zot pa ti pe alim foye kot zot? E dimoun ti pe alim foye, wi, me pa ant zot lazam. Fou. Me a okenn moman li pa'nn dir twa alim foye ant to lazam, mama. Apre to kone ki sa, se enn program pirman pou entertainment, li pa pe dir twa, ah, se pa mwa, ni mwa, met to dal kwi lor foye, li pa pe dir twa fer sa. Li fun, li enn zafer nouvo konsep. Zot oze, pou enn fwa, omwin zot inn resi amenn enn nouvo program dan Moris. Ki, koze? Non, anfin, wey, mo pe reflesi. To ena rezon. Ki ti sa? Mwa, mo ena rezon. Waw, mirak. Hein, tu vois, tu vois. Fini, fini? Pena travay pou fer, ale, pou res get televizion mem la, ale fer devwar, swa ale fer louvraz. Non, pe twa ki kriye mwa la. Pe manke mo, res get televizion. Ki zour zordi? Atann, kouma get sa? Ki kwi, hein? Konbien epizod inn arive la, man? E mari top seki linn fer la, hein? Wey, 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 to get sa gro baba li mete ladan la, la? Pardon? Tchou, chek sa gro baba la. Sa bon kalite sa, Nishi, bon kalite sa. Bizin demande kot sa gagne. Get sa, vouzot. Man, to pe koz parey kouma Ted. Ted kisannla? Hein, mo'nn gagn zann! Mo'nn gagn zann! Non, Ted, Ted, Dono, prezant, met sa ladan. Ah. E aster la, vouzot. E mo pe fin ta. E ou la, pou res manz lavi mem la, pa pe kapav get enn program trankil. Gete, gete, aprann omwin pe montre kouma kwi lor foye. Ou avek enn four, pa pe kapav fer sa, nek tourne fer tak dife la, pran sa si ou pa kapav. Disan kourba pe koule dan sa lekol la, disan kourba lekol la lour. Fo pran manze oumem. Non, me serye. Avec le service Click and Collect de Courts Mammouth, faites votre shopping sur www.courtsmammouth.mu et récupérez vos achats dans le Courts le plus proche de chez vous ou faites-vous livrer à domicile. Rien de plus facile. Découvrez nos nouveaux rayons en ligne. Meubles et équipements de cuisine, déco, sanitaires et accessoires pour les enfants. Courts Mammouth, your home is here.